Né, tempat ini berikanlah nanti tempat leluhur yang baik menjadi Cupu Manik Mayoga. Nah, né nuju grahasta niki kan wénten kocap ring sastra, liunan ja ngalih kekayaan. Carilah kekayaan sebanyak-banyaknya untuk menghidupi keluarga, sing salah. Kala dong sapan gén besik, gaénan bapak cucu. Nggih. Karena ring sastra munggah, bapak dan ibu nanti tidak akan mencapai tempat yang baik setelah di sana kalau beliau tidak punya cucu, gitu. Tapi ja ada bé, yén ba ada yéh, méng sing bani pun ngejut bé. Kalau yén sing ada yéh, bé klepat-klepat kudur pasti dakep kén méng. Apa artiné? Yén jani, nah, di lingkungan, kondisi lingkungan mungkin kan sapuniki. Nggih, pergaulan begitu luar biasanya. Nggih. Nah, ingetan to yéh to tetap ada. Penyelesaian masalah pasti dengan yang dingin. I Ketut Adi Dwi Putra, matemu arsa majangkepan alaki rabi sareng Ni Madé Tia Oktaviani. Nah, antuk pawiwahan puniki sampun prasida kamargayang madasar antuk sukacita sang kekalih, sandang baosang malih, nggih, sampun nénten wénten walakara ring galah sané becik puniki, sang kekalih jaga pikukuhang titiang. I'm not scared about it.